Abarikuteera akaruru bashoboreire ebirikubasaasa n'ebi abeebembezi baine kukora ahu barahiire ngu abatwireyo tibaine kubagarizayo ahakuba bakabashara. Mashouse nimukimanya ngu oruguuto rwaitu orw'okuruga Kabwohe kuza Kitagata amazima ruri omu mbeera mbi. Oriya nakubiiha ngu niwe arikuhabura purezidenti kugira ngu abe niwe yaakora ebintu omu buheereza kwonka amazima gari ngu ngaaha ku araabe naamuhabura amuhabwire ki aha ruguuto rwaitu. Nimukimanya bakagambira abantu ngu bahinge omwani bakareeta esente z'emyoga niinyenda ongambire ni bangahi abaazifunire. Nitwenda atugambire nk'eminyeeto kugira ngu nooreeba nk'esente ezi eza Youth Life itwe nk'eminyeeto tikuzireeba oba niziburira nkahi oba niziburira nkaha disiturikiti kwonka twine amatsiko ngu Admin yaaza omu paramenti at least naabaasa kututemeraho omuhanda kureba ngu itwe twafuna sente ezi ez'eminyeeto. Obwahati abeehandiikiise abarikwenda entebe y'okuba abany'eishengyero nk'ey'omujwekyerwa w'abakyara hamwe n'eya Sheema ey'amashuuma beemurikiire abateezi b'akaruru ahu bashabirwe kwesaasira akaruru k'ediini n'enganda. Kandi abantu nimpurira nibabuuza omuri Sheema nitukorera aha ntunguuka abantu abarikukorera aha diini kigwire. Muronde omuntu orikukora. Reeba ngu nanka naabaasa omukyebere. Ahabw'okuba nitukorera nkyakare n'abaana baitu. Tyrus Abaho orikwenda eya Sheema ey'amashuuma we omu kushoboorora naagira ngu obwebembezi burungi nibutandikira aha myaka eri omu ma ofiisi n'ebitongore bitari bimwe na bimwe ahu otaine bantu tabaasa kugira eki yaagasira ekyanga kye. Lobbying literally ningambira abantu nti omu lobbying hati omu government no lobbyinga through your friends, through your network. Omuri egyo network ei orimu nobanza oreeba egi eri omu government ninga eri omu system. Generation erimu government nibakutarika from 60 hati Tirus nyine emyaka makumyana, emyaka makumyana nibo abokushanga nibo abari omu office egi either nshomire nawe, ni munywani wa munywani wangye, niyo egyo emyaka egyo generation ei Ku erimu lobbying oshange ney'amaani munonga. Omu makuru agandi, esiibire eriyangayanga omuri Kazo obu abanyakazo bakwataniise n'abeebembezi baabo okwerundanira aha kishaayi kya Kazo okwakiira ori omuny'eishengyerokazi waabo Hon. Jennifer Muheesi kandi orikuza kwetsimba kandi barikumusiima ahabw'entunguka ei abareeteire arikurabira omu mwani n'ebindi. Okugira amashanyarazi gakaraara nigaaka tikikuzibira kuza omu kafuna omu kasheeshe bakatwara ebyawe. Ebyo ebyo ebya gavumenti eby'okutukorera kandi ebi nkwenda kubahuumuriza ngu ezi eguuto, amashanyarazi n'amaizi ahu bitakahikire mutugumisiririze itwe nk'abeebembezi baanyu kandi nka NRM nibiza kuhikayo. Twahikireyo twashangayo ab'ebisiyaga abajungu behoreize sente ngu barwanise Purezidenti Museveni bamumare amaani barikurabira omu Paramenti. Twayemereraho nk'abeebembezi baanyu, twateera abajungu, twarabyaho eiteeka, Purezidenti yaaguma ayemereire, NRM yaagumaho, twaija twabanjurira bwanyima y'emyaka ena ngu ku twabaire tuzaire, twazahuuka, twarwana eki mwatutumire twakihitsya. Amakuru aga gaashakwa Gerald Tugume na Siima Naomi ahabwa Tayari West.